tui lĕ dưi a. Ơ krô, ơ klăm ñu hăng anai. Ñăp lu sai thâo kơnh wa. Ơ biă lu soh đĭ thâo a. Dŏ ƀu djơ̆ ôh bưn. Ơ dưi pă lĕ. Ơ dưi klăm anai. Mă ai wĕ yang jik kơč dăng nao. Mă ai wĕ wă kơ klao dăng bat. Mă ai thâo ñăp sat kôt klon kăn hăng kâo anai. Ơ dưi pă lĕ, ơ dưi kâo. Čô krô, ơ klăm ñu hăng anai. Mai khăn lui ƀuh mơ̆n nao bưn. Kâo mai dŏ čang ƀĭ klai mơ̆n nao bưn. Mai ngui čang ƀĭ mơ̆n nao bưn. Ơ ñim dah rơmai kơ ñim. Klăm hăng anai đơč ñu. Tem ñu anai. Tem Malil. Ơ dưi pă lĕ. Ơ dưi kâo. Kanh biă dơ̆ng anai, kơ tăp mŭt. Mă kơ ta, đây lĕ. Dŏ đuôm ta, ta răk ñu tơ̆ng sui sui, kanh biă dih anai. Tăp lĕ. Dah rơ̆k dih, rơ̆k anai, anai. Lai lira dap lira. Điện thoại apa lagi? Điện thoại. Điện thoại. Điện thoại. Ya. Ê, phải gọt đi nữa. Ê, ih, ƀu thâo biă. Đừng quên cái chuyện pĕ thôi. Ak mơ̆n. Gum kơ yua anŭn. Dơi. Dơlŭ mơ̆n dơi. Ƀu thâo dŏ. Anai lah.